vos amandi, maxime. O est cor amoris, osculi dulcores, er est rarus merus, immortalis amor verus. Vesper est. Aemilia in peristylo est cum Iulio. Veni mecum in hortum, Iuli. Delectat me tecum ambulare in horto nostro. Me quoque id delectat. Sed sol iam non lucet. Vesper est. Cum sol lucet, nimis calidus est aer in horto. Meridie in sole ambulare me non delectat. Sed vesperi aer nec nimis frigidus nec nimis calidus est. Sed obscurus est hortus vesperi, rosae videri non possunt. Hac nocte hortus obscurus non est, nam luna et stellae lucent. Ecce, magna luna quae supra montem ascendit. Lunam spectans, Iulius dicit. Luna plena est hac nocte, quae est ante Kalendas Iunias. Sed res male illustrantur luce lunae. Rosarum color videri non potest. Lux lunae hortum nostrum pulchrum, etiam pulchriorem facit. Age, veni mecum, Iuli. Aemilia manum Iulii capit, eumque secum ducit in hortum. In horto Aemilia dicit. Nonne pulchra est luna? Est ut facies humana. Ecce os eius, quod ad te ridet. Iulius primum lunam spectat, deinde faciem Aemiliae ridentem. Ad me non solum os lunae ridet, sed etiam os tuum, rubrum ut rosa. Hac luce color rosarum videri non potest. Num oris mei color videri potest. Iulius rursus Aemiliam aspiciens dicit. Etiam sine colore facies tua formosa est, Aemilia. Oculi tui ut stellae lucent, dentes ut margaritae, atque collum tuum album bene videtur. O quam formosum est collum tuum! Iulius collo Aemiliae osculum fert. O Iuli, verba tua me delectant. Ubi sunt margaritae, quibus collum tuum ornari solet? Nonne formosum est collum meum sine margaritis? Non tam formosum quam cum margaritis. Margaritae te, feminam pulchram, etiam pulchriorem faciunt. Ubi sunt cetera ornamenta tua? Ecce gemmae in auribus, et annuli in digitis. Sed collum tibi nudum est. Ubi sunt eae margaritae, Aemilia? Iulius terram ante Aemiliam spectat. Sunt in cubiculo nostro. Iulius, qui margaritas in herba quaerit, haec verba non audit, sed interrogat. Quid est hoc, quod ante pedes tuos iacet? Non est margarita. Iulius id quod in herba iacet manu tangit, atque horrens exclamat. Fui! Est parva bestia nuda! Quae bestia? Vivitne? Hac luce nihil videre potest. Non una, sed quattuor parvae bestiae hic iacent. Non vivunt, nam frigidae sunt, nec se movent. Iulius corpora bestiarum rursus tangit, et alas breves sentit. Pulli avium sunt. O, quam foedi sunt pulli mortui! Hac luce videri non possunt. Non videri, sed tangi possunt. Corpora eorum nuda sunt, atque foeda et sordida, colla longa et nuda. Mihi quoque nudum est collum. Cur quattuor pulli mortui hic iacent? Interroga Iuliam, ea respondere potest. eane etiam margaritas tuas reperire potest? Surge, Iule, neque enim necesse est margaritas in horto quaerere. In cubiculo nostro sunt. I in cubiculum atque affer mihi margaritas. Iulius autem, Aemiliam aspiciens, dicit: Margaritas tibi afferre necesse non est. Atque sine ornamento formosissimum est collum tuum atque humeri tui. Hic Iulius collo et humeris Aemiliae oscula fert atque susurrat: Iam veni mecum in cubiculum nostrum. Iulius manum Aemiliae capit eamque secum ducit in cubiculum. Non est tantum basiatio quod amamus vere, et amabimus sincere, nostra est creatio. Nostra est creatio.